Y continuando pa loke ta trata noticia di trafico, awe a tuma lugar e reapertura di Emmastraat. E propio minister president, conhuntamente cu e minister di Infrastructura y director di DOW, a haci acto oficial na momento cu a hala e baricada. Pa esnan cu ta frecuenta e area aki, e caminda aki ta uno crucial pa cruza bay den Havenstraat. E caminda a keda sera en conexion cu revitalisacion di nos Caya Grandi y reorganisacion di trafico pa e miembro mas nobo. Awor mester paga tino riba e hefboom cu tambe a keda agrega na comienso di Caya Grandi, net banda di e ex edificio di La Linda di Mucha, y aki tin un luz tambe di trafico cu tambe a keda instala pa automobilistanan tene na cuenta ora cu tram tin cu pasa. Pero pa concientisa automobilistanan un poco mas riba e cambionan cu a keda haci den trafico, a aprovecha e ocasion tambe pa parti un foyeto nobo yena di informacion riba e cambionan den trafico en conexion naturalmente cu e tram. Pues un biaha mas nos ta notifica e automobilistanan cu caminda di Emmastraat ta oficialmente habri, pero corda respeta e miembro nobo di trafico y pone atencion riba e indicadornan nobo aki.